Autoridade Munisípiu Dili aumenta kamioneta 25 hodi haforsa ekipa hamoos lixu iha kapitál Dili. Iha tinan hirak liubá, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili fó fiar ba kompañia lima ho kamioneta 50 hodi hamoos lixu iha kapitál Dili, maibé problema lixu ne'e kontinua sai preokupasaun públiku. Tanba ne'e Autoridade Munisípiu Dili deside aumenta tan kamioneta 20 resin hodi koloka ba postu administrativu sira iha kapitál Dili. Antes ne'e kamioneta hamutuk 100 mak halo operasaun hodi hamoos lixu iha kapitál Dili, maibé foin lalais ne'e governu deside hapara kompañia rua no redús mós kamioneta 25. Xefe Departamentu Servisu Saneamentu Munisípiu Dili hateten, daudaun ne'e kamioneta 75 mak halo jestaun lixu iha kapitál Dili. Be kareta 50, Munisípiu Dili kontratu ba, ninia kontratu termina iha 31 de dezembro 2024. Entaun, husi dia 1 de janeiro, tuir SMASA nia pedidu, hakarak entrega ba China Harbour para hala'o nia servisu liga ho kareta raut lixu manuál. Mas ho ida-ne'e la konsege entrega ba China Harbour, husi parte Ministériu Estatál, liuhusi SETOU, mak ambil alih tiha durante fulan rua. Hodi haree, akompaña rekolla lixu ho kareta 50, husi 1 de janeiro to'o 28 de fevereiro. Entaun, ho ida-ne'e mós, SETOU mós bele dehan katak la konsege rezolve, entaun entrega fila fali mai iha Munisípiu Dili. Entaun, Munisípiu Dili tenke hanoin atu aumenta tan kareta. Kareta 50, aumenta tan 25, hodi halo kareta 75, maka agora daudaun hala'o hela servisu. Maibé wainhira aumenta transporte liuhusi konkursu. Liuhusi konkursu ba kompañia sira ne'ebé aprovizionamentu halo iha Munisípiu Dili, ba kompañia ne'ebé hanesan tuir kritéria, nia bele liu. Domingos Soriano dos Santos mós garante katak ho kamioneta sira ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili aumenta ne'e sei redús lixu iha kapitál Dili. Ami-nia planu Munisípiu Dili la'ós be aat, mas manuál de'it, mas katuas Xanana loron hira seidauk tun ba be terrenu atu hatete dehan lixu iha ne'ebá, lixu iha ne'e. I ami mós seidauk simu informasaun dehan lixu iha fatin-fatin sira-ne'e nakonu, la iha. Ida husi dia 1 de março mai to'o agora. Ne'e ha'u ko'alia hanesan ne'e, la gaba, maibé ami-nia servisu plani servisu duni. Mas kuandu ita servisu asina internasionál mai para halo, hanesan halo estraga ita de'it. Ha'u hanoin liu mak ne'e, tanba ita na'i-ulun tun to'o ba, tun ba terrenu. Daudaun ne'e kompañia tolu maka Autoridade Munisípiu Dili halo kontratu hodi hamoos lixu iha kapitál Dili, hanesan Labelai nia área hamoos lixu iha postu Dom Aleixo ho kamioneta 30 resin. Zakrelu nia área hamoos lixu iha postu administrativu Na'in Feto ho Vera Cruz ho kamioneta 20 resin, no Nelses ho kamioneta 10 nia área hamoos lixu iha postu administrativu Cristo Rei. Orsamentu ne'ebé governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili aloka ba jestaun lixu iha tinan ne'e hamutuk tokon rua. Abraão Amaral, GMN.